Liang kam ka Synjuk, next snem da dep, da pyrchah jur i heiwa toh wa i jhep iwa da lang cha yaw cha chung cha sem. Nadooh snem da leh i kitu ka public rally, da leh i kitu ki placard, da pynman i ki khang yaw na bynta kani ka jhep. Hynrei kini boon sien ki agitation yong i ym em ktah ki du kattæ. Neibhah da khang yaw ba i leh ktah ka i ka yoh kot yong ki nongchong dai, chong dai ha yaw. Tæ neitæ daw yoo i toh ka por i toh u lai noh cha ka court wa em burom. Namar khnang wa i kam ki nongchong chnong ha Jowai i leh em ka hok u yoh i khooid i jngiar. Khnang wa neiliang ka sorkar leh hap duh u leh iwa toh u leh. Tæ i neiliang ka Synjuk Waheh Chnong Jowai, hadien wa da yoo iwa i jhep ym em de u kit na yung na sem, ym em de u kit na yaw na hat. Tæ da em sih smai tung ha yung ha sem, cha yaw cha hat. I kam ka Synjuk ko pait ya i khooid ya i jngiar ya ka chnong Jowai waroh kawi, da lai approach i ya ka court wa em burom. Tæ sñiawkmen u ong wa neiliang ka High Court yong ka state ka yong i, da pdiang ka ya ka PIL ko da file i ha katu ka 7 tarik yong u bnai 2022. Wei wa da pass ka leh ya ka interim order ko wa da pass ka nin. Tæ i neiliang ka Synjuk man se, neibhah yoo i toh wa lada ym lai cha ka court ym poi de chawon chawon. Tæ i kam ka Synjuk ko wa pait ya ka khooid ka jngiar ko wa heini sor Jowai, neibhah ka sor Jowai toh ka district headquarter yong ka Jaintia hei waroh kawi, ko wa hap lai cha ka court khnang wa neiliang ka sorkar yow leh ka kat wa toh u leh. Tæ katæ ka bynta ko wa i kwah i pynsñiaw cha phi wa i neiliang ka Synjuk da lai chakhmat, hei wa yooluti neiliang sorkar i hap duh ko leh kat wa toh u leh na bynta ka khooid ka jngiar yong ka chnong Jowai waroh kawi. Ito wa ki MLA lane minister ki i neiliang Synjuk da booh u lai chem. Ito wa local MLA, u ni ki por chi por da jooh ong i u wa neiliang u thooh ki lad luti. Tæ heitoh wa neiliang urban minister ne da pyrchang i chem u, wei wa da booh appointment le, hynrei ni ki daw tip ni ki daw ym yoh i chem u. Tæ hadooh katni nang man iwa sahteiñ ha kata ka kam i chem u minister yong ka urban.